kúni. Olar uyıtqı bolıp miynet ústinde bekkem semya qurar, kollektiv atlı. Olar menen jaqsı-jaman kúnde bólisip jegen nan paldan da tatlı. Jıraw seni báygi atınday baplaǵan, sheshenler dawda shıńlap seni taplaǵan, Alpamıslar uran etip urısqa, Berdaq seni qural etip saplaǵan. Bay terekseń ósken góne tamırdan, dilwarlıǵıń qıl suwırǵan qamırdan, qaraqalpaqtıń kewil qusı sayrasa, sóz sıyıńa ǵáziyneńnen tabılǵan. Búlbilseń dúzildep aytqan ańqıldap, sayraysań qattı dawıs shańqıldap, jalǵan sóylep jańılıwdı bilmeyseń, sıbırlasań gózler úrkek mańqıldap. Men teńeymen seni jegen nanıma, uwız benen ruwxım sińgen qanıma, es bilgeli til jatırqap kórmedim, biraq sen tım jaqınsań-aw janıma. Sazǵa qossań hawalaǵan alasar, ilme sultan sulıwlıǵıń jarasar. Qanday jaqsı aǵayinniń kópligi, jaqınbız dep saǵan kópdur talasar. Ana tilim, sen basqadan ayırma, sen turǵanda men nedewir shayırman. Sonsha qatal súrginlerde jıǵılmay, bul kúnlerge jetkenińe qayılman. Ibrayım Yusupov 1929-jılı 5-mayda Shımbay rayonında tuwılǵan. Sazım Samarada súrginde júrgen. Dúnyaǵa keldi de ketti, taw astınan tuwǵan ana telmirip, bir dilbar túsime endi de ketti. Márt Tumaris massagettiń 40 qızınıń urpaǵıman, perzentime pishen ektim, shóldiń qara qalpaǵıman. Qara taban, qara puqara, babam ǵaybır kisi bolǵan, kewilli aq qalpaǵı qara, jaw menen kóp isi bolǵan. Attan qulap atırǵanda, qan maydanda súyep onı, bir wásiyat aytıp ket onda, dep soraptı onnan ulı. Wásiyat eken al sondaǵı, aytıp ketken urpaǵına, tır-jalańash qalsań daǵı, bek bol, balam, qalpaǵıńa. Qaraqalpaqlar sonnan baslap qalpaǵı menen tuwılıptı, kóp zamandı artqa taslap, qalpaq sheshpey juwırıptı. Ibrayım atamızdıń 92 jıllıqqa tolǵan kúni keshe, mine, 5-may, xabarıńız bar. Mine, bul Ibrayım aǵamız ómiri dawamında qaraqalpaq xalqı ushın tınbay xızmet etken adam, jaqsı bilesiz. Qaraqalpaqstan Respublikası mámleketlik gimniniń avtorı, jaqsı bilesiz. Jayhun jaǵasında ósken bayterek, túbi bir, shaqası mıń bolar, demek, hámmemiz yadtan bilemiz, ya? Sonıń menen birgelikte qaraqalpaq xalqın dúnyaǵa tanıtqan shayır, qaraqalpaq xalqınıń milliy dástúrlerin sol táriyplegen. Tandır japqan jeńgeylerden bar mirát, ruxsat joq awız tiymey ótiwge. Kúnshıǵısqa sapar shekken azamat asıq tursın biziń elge jetiwge. Mine, qaysı xalıqta bar usınday dástúr? Nan awız tiy degen bar ma? Mine, bul ayrıqsha qaraqalpaq xalqınıń ózine tán dástúri bolıp esaplanadı. Sonıń menen birgelikte endi bir mınaw sózdi aytqannan keyin bir, mına bir qıssaxanlıq degen bar ǵoy, bilesizler, ya, qıssaxanlıq ne degendi. Shógirme degen qosıǵı bar. Sonnan bir kuplet bir qıssaxanlıq jolına kishkene aytıp bereyin. Bir atım telpek edi, bir atım qurash. Zamanında kiyim bolǵanıń ras, túrli baslar menen sen bolıp sırlas, talay asıwlardı astıń júrgende. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Jáne bir márte assalawma áleykum, húrmetli 33-mektep muǵallimleri, oqıwshılar. Mine, búgin qaraqalpaq xalqın álemge tanıtqan, qaraqalpaq xalqınıń qos bayteregi Ibrayım Yusupov penen Tólepbergen Qayıpbergenovtıń yubiley desek te boladı, endi 92 jası, ol qıyın jas emes, aramızda bolǵanda 92 báhárdi qarsı alar edi. Mine, usı kisilerdiń, ullı insanlardıń mına eslew, qádirlew kúninde, usınday tuwılǵan kúnlerinde eslep, mektebimizde úlken kóterińki ruwxta ótkeriwge ǵayrat salısıp atırǵan pán muǵallimleri, metbirlespe baslıqları hám de barlıq-barlıq ustazlarǵa mektebimizdiń atınan, mektep administraciyasınan kóp-kóp alǵıslar bildirgen halda, mine, búgingi shólkemlestirgen usı keshelerge belsene qatnasıp atırǵan qızlarımızǵa, ullarımızǵa bárine kóp alǵıslar bildiremen. Megashow.net inam etedi. Tashku dese, dárhal túsedi eske meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Tuwra samolyottan tústim de keshte, jataq jayıńızdıń, ey, esigin qaqtım. Meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń.